Ìsàmì àyàjúwe. Ìbéèrè: ṣe tábìlì àwọn iye orí fún yí dọ́gba sí mẹ́ta àyọkúrò 5x fún àwọn iye orí x láti àyọkúrò 3 sí àròpọ̀ 3 nípa lílo òṣùwọ̀n 2 cm sí ọ̀kan ẹyọ lórí èjìká x àti 2 cm sí 5 ẹyọ lórí èjìká y. Ya àyàjúwe fún yí dọ́gba sí 3 àyọkúrò 5x. Láti inú àyàjúwe náà, wá a iye orí y nígbà tí x dọ́gba sí 2 b iye orí x nígbà tí y dọ́gba sí 5. Sí òyìnbó, ọ̀gangan àwọn ojú àmì níbi tí ìlà ti gé àwọn èjìká. Ìtumọ̀ ìbéèrè lédè Gẹ̀ẹ́sì: Make a table of values for y is equal to 3 minus 5x for values of x from -3 to +3. Using a scale of 2 centimeters to 1 unit on the x-axis and 2 centimeters to 5 units on the y-axis, draw the graph of y is equal to 3 minus 5x. From the graph, find a. the value of y when x is equal to 2.5. b. the value of x when y is equal to 5. c. the coordinates of the point where the line cuts the axis. Ìyànjú: tábìlì àwọn iye orí fún y dọ́gba sí 3 àyọkúrò 5x. Tábìlì náà nìyí. Bí a ṣe ṣe àgbékalẹ̀ tábìlì náà nìyí. Àkọ́kọ́ kọ x. Nínú ìbéèrè, wọ́n ti sọ fún wa wípé àwọn iye orí x bẹ̀rẹ̀ láti àyọkúrò 3 títí dé orí àròpọ̀ 3. Ìdí nìyẹn tí a fi kọ síwájú x àyọkúrò 3 àyọkúrò 2 àyọkúrò 1 òdo 1 2 3. Wàyí o, ó kan 3 yìí a dúró ṣinṣin ni. Fún ìdí èyí, nígbà tí a ti kọ 3 síbí, 3 náà la máa kọ síbí 3 la máa kọ sínú gbogbo àhámọ́ títí dé òpin. Ó wá kan àyọkúrò 5x. Àyọkúrò 5x la kọ síbí. Kí wá ní iye orí àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí àyọkúrò 3? Ó máa jẹ́ àyọkúrò 5 lọ́nà àyọkúrò 3. Èyí fún wa ní 15. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí àyọkúrò 2? Ó fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà àyọkúrò 2. Èyí fún wa ní 10. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x jẹ́ àyọkúrò 1? Ó fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà àyọkúrò 1. Èyí fún wa ní 5. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí òdo? Èyí fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà òdo. Èyí fún wa ní òdo. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí 1? Èyí fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà 1. Èyí fún wa ní àyọkúrò 5. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí 2? Èyí fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà 2. Èyí fún wa ní àyọkúrò 10. Kí ni àyọkúrò 5x nígbà tí x dọ́gba sí 3? Èyí fún wa ní àyọkúrò 5 lọ́nà 3. Èyí fún wa ní
àyọkúrò mẹ́ẹ̀ẹ́dógún. wàyí o nígbà tí a ti kọ yí síbí, mẹ́ta àròpọ̀ mẹ́ẹ̀ẹ́dógún ó fún wa ní méjìdínlógún, mẹ́ta àròpọ̀ mẹ́wàá ó fún wa ní mẹ́tàlá, mẹ́ta àròpọ̀ márùn-ún ó fún wa ní mẹ́jọ, mẹ́ta àròpọ̀ òdo ó fún wa ní mẹ́ta, mẹ́ta àròpọ̀ àyọkúrò márùn-ún ó fún wa ní àyọkúrò méjì, mẹ́ta àròpọ̀ àyọkúrò mẹ́wàá ó fún wa ní àyọkúrò méje, mẹ́ta àròpọ̀ àyọkúrò mẹ́ẹ̀ẹ́dógún ó fún wa ní àyọkúrò méjìlá. ẹ máa wò lọ. òpóbù ti x àti òpóbù ti y nìkan la nílò nínú tábìlì àwọn iye orí náà. wàyí o ká tó sàmì àyàjúwe, a máa kọ́kọ́ fa ìlà ìbú, èyí tí í ṣe èjìká x. a máa wá fa ìlà òró, èyí tí í ṣe èjìká y. a máa kọ òdo sí ibùpàdé èjìká y àti èjìká x. ibùpàdé yìí ni à ń pè ní orísun, nítorí pé ibẹ̀ ni gbogbo nọ́mbà ti bẹ̀rẹ̀ lórí àyàjúwe. gẹ́gẹ́ bó ṣe wà nínú ìbéèrè, òṣùwọ̀n wa ní 2 sẹ̀ntímítà sí 1 ẹyọ lórí èjìká x. nítorí náà ní ìhà ọ̀tún òdo a máa kọ 1, 2, 3 àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. ní ìhà òsì òdo a máa kọ àyọkúrò 1, àyọkúrò 2, àyọkúrò 3 àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ lórí èjìká x. bákan náà òṣùwọ̀n wa ní 2 sẹ̀ntímítà sí 5 ẹyọ lórí èjìká y. nítorí náà ní òkè òdo a máa kọ 5, 10, 15, 20 àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. ní ìsàlẹ̀ òdo a máa kọ àyọkúrò 5, àyọkúrò 10, àyọkúrò 15 àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. gígùn àdọ́gbaníhà ńlá jẹ́ 2 sẹ̀ntímítà láti bí débí, fífẹ̀ rẹ̀ sì jẹ́ 2 sẹ̀ntímítà láti bí débí. ẹ máa wò lọ. eléyìí ni àpẹẹrẹ àdọ́gbaníhà ńlá, èyí tí a mú tóbi kó lè hàn kedere. ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. òdo nìyí, orísun nìyí, 5 nìyí, 1 nìyí,
àwọn nǹkan tó wà níbí òun la mú tóbi síbí. Ẹ máa wò lọ. Wàyí o, a wá fẹ́ sàmì àyàjúwe wa. Àyọkúrò mẹ́ta fún x tako méjìdínlógún fún y òun nìyí. Àyọkúrò mẹ́ta fún x nìyí tako méjìdínlógún fún y. Àyọkúrò méjì tako mẹ́tàlá òun nìyí. Àyọkúrò ọ̀kan tako mẹ́jọ òun nìyí. Òdo tako mẹ́ta òun nìyí. Ibi tá a sàmì ẹ̀ sí nìyí. Ọ̀kan tako àyọkúrò méjì òun nìyí. Ibi tá a sàmì ẹ̀ sí nìyí. Méjì tako àyọkúrò méje òun nìyí. Àmì náà nìyí. Mẹ́ta tako àyọkúrò méjìlá òun nìyí. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. A máa ṣàkíyèsí wípé gbogbo àwọn àmì àgbélébùú wọ̀nyí tò lórí ìlà gígùn ni. À ń tẹ̀síwájú. Lẹ́yìn tí a ti sàmì àyàjúwe wa, a máa wá gbé ìlà gígùn kan lé orí àwọn àmì wọ̀nyí látòkè tó fi désàlẹ̀. Lẹ́yìn tá a bá ti ṣe léyìí, a máa bẹ̀rẹ̀ sí dáhùn àwọn ìbéèrè wa nínú àyàjúwe náà. Nígbà tí x dọ́gba sí méjì ojú àmì márùn-ún, ẹ jẹ́ ká wò ó. Níbí ni x ti dọ́gba sí méjì ojú àmì márùn-ún. Ẹ jẹ́ ká wá lọ wò ó. Kí ni y jẹ́ nígbà náà? Ó nìyí. Ẹ máa tẹ̀lé mi ká lọ. Nígbà tá a débí, tá a dórí ìlà àyàjúwe wa, a máa tẹ̀ lọ sí ọ̀dọ̀ èjìká y. Ibi tí ìlà yìí ti balẹ̀ òun náà ni orí àyọkúrò mẹ́sàn-án ojú àmì márùn-ún. Nítorí náà, nígbà tí x dọ́gba sí méjì ojú àmì márùn-ún, y dọ́gba sí àyọkúrò mẹ́sàn-án ojú àmì márùn-ún. Ìdáhùn kejì, nígbà tí y dọ́gba sí márùn-ún, ẹ jẹ́ ká wá bi tí y ti dọ́gba sí márùn-ún lọ. Níbí yìí ni y ti dọ́gba sí márùn-ún. Kí ni x jẹ́? Ẹ jẹ́ ká máa tọ̀ ọ́ lọ látòrí bí. Nígbà tá a dórí ìlà àyàjúwe wa, a máa tẹ̀ sísàlẹ̀
sí ọ̀nà ọ̀dọ̀ èjìká x, a máa tọ́ lọ títí tí a fi máa kan èjìká x lára. A wá rí wípé ibi tí ìlà yìí ti balẹ̀ òun náà ni orí àyọkúrò òdo ojú àmì mẹ́rin. Fún ìdí èyí, ìdáhùn ìbéèrè b náà ni nígbà tí y dọ́gba sí 5, x dọ́gba sí àyọkúrò òdo ojú àmì mẹ́rin. Ẹ jẹ́ ká wá kíyèsí ibi tí ìlà àyàjúwe yìí tó ti gé èjìká y àti èjìká x. Ibì kan nìyí. Ní ibí yìí, ọ̀gangan ojú àmì ibí yìí òun náà ni òdo fún x àti 3 fún y. Níbí yìí, ní ojú àmì ibi tí ìlà àyàjúwe ti gé èjìká x, ọ̀gangan ojú àmì náà jẹ́ òdo ojú àmì 6 fún x, ó sì jẹ́ òdo fún y. Nítorí náà, ìdáhùn sí òyìnbó náà ni ìlà náà gé àwọn èjìká náà ní àwọn ọ̀gangan òdo fún x, 3 fún y, àti òdo ojú àmì 6 fún x, òdo fún y. Ẹnikẹ́ni tó bá ní ìbéèrè, ó lè fi ìbéèrè ṣọwọ́ gẹ́gẹ́ bí àríwísí nísàlẹ̀. Abẹ́nikẹ́ni tó bá fẹ́ bá wa sọ nǹkan kan sí méjì, kó bá wa sọ̀rọ̀ pẹ̀lú àwọn àdírẹ́sì tí a kọ nísàlẹ̀ yìí. Ẹ ṣé púpọ̀.